estamos en un nuevo video y como vieron en el título vamos a hacer slime con lápiz labial y líquido para lentillas. Yo el líquido para lentillas lo eché aquí. Pasé aquí todo el lápiz labial porque no me gustaba. Ahí lo estaba revolviendo. Es que hasta ahora se me ocurrió grabar. ¿Se ve? Voy a intentar que salga un poco más. Es que me cuesta. Que salga. Vamos a revolver eso. Ok, bien. ¿A poco esto ya no parece slime? ¿Vean? ¿Ya vieron cómo quedó bien revolvido? Ay, perdón por todos ustedes solos. Se me olvidó. Uy, se me cayó. ¿Ustedes vieron ahí? Estira. Ok, ahora vamos a echar poco a poco el líquido para lentillas. Toma como que otra cosa con textura. ¿Ven? Ok, amigos, vean. Casi no se pega. Pero cuando hace contacto con tu piel, como que sí. Así que vamos. Yo me cansé. Mi video llevará unos 10 minutos. Porque no funcionó. Vean cómo quedaron mis manos. Es que yo vi un video. Bueno, vamos a lavar las manos.
con agua y jabón. Ah, sí, es cierto, tengo que estar aprendido porque mi papá se quedó dormido en mi cuarto. Me voy a ir a lavar las manos. Adiós, chicos. Amigos, vean. Después de eso preferí amasarlo y amasarlo. El resultado que me dio. Pero eso sí, entonces. Tira. No, mentira, amigos, salen ahora. No funcionó estos papeles de baño mojado. ¿Qué? No. Yo creí que sí iba a funcionar. Un montón de líquido. Adiós, amigos, nos vemos en el próximo video. Y como vieron, no funcionó. Así que los quiero mucho. Chao. Cuídense de Lucy. Chao.